Mae mathemateg yn ddisgybliaeth rhyngwladol ac mae Rhifedd sef y broses o gymhwyso mathemateg yn chwarae rhan hanfodol yn ein bywyd bob dydd. Mae mathemateg o Rhifedd o'n cwmpas ni'n bob man. Mae mathemateg yn greadigol ac yn ysbrydoledig ar ei ben ei hun, ond mae e hefyd yn hanfodol i gynnydd mewn meysydd dysgu a phrofiad eraill. Mae newid delwedd cymdeithas a chodi proffil y pwnc yn holl bwysig. Di ddim yn gallu bod yn dderbyniol i ddweud ni allaf wneud mathemateg. Yn y cwricwlwm newydd mae gennym 4 datganiad o'r hyn sy'n bwysig, lle mae cysyniadau yn cael eu hadeiladu dros amser yn seiliedig ar wybodaeth a dysgu blaenorol, a hynny'n aml yn dod o fwy nag un maes mathemategol. Un o'r hyn sy'n bwysig yw fod dysgwyr yn darganfod sut y defnyddio'r system rhifau a'r perthnasau rhwng rhifau a meintiau. Mae hyn yn sail i'r holl datganiadau o'r hyn sy'n bwysig eraill mewn gwirionedd. Yr hyn sy'n bwysig arall yw fod dysgwyr yn gwerthfawrogi bod algebra yn defnyddio systemau symbolau i fynegu strwythurau a pherthnasau. Un arall ydy bod dysgwyr yn deall bod geometreg yn canolbwyntio ar berthnasau sy'n ymwneud efo priodweddau siâp, gofod a safle, tra bod mesur sy'n fwy ddibynnol ar rif yn canolbwyntio ar feintioli mesuriadau yn y byd ffisegol. Yn y pedwerydd, bydd dysgwyr yn gweld bod ystadegau yn cynrychioli data, bod tebygolwydd yn modelu siawns, a bod y ddau yn cefnogi casgliadau a phenderfyniadau gwybodus. Nid beth sy'n cael ei ddysgu di unig ffocws y cwricwlwm newydd, ond hefyd y sut a'r pam. Mae'r berfed yn ei ddefnyddio yn y diwylliannau cyflawniad yn annog a ddysgu ar gyfer dealltwriaeth cysyniadol ddyfn. Rydym wedi adeiladu ar waith ymchwil mwyn datblygu 5 hyfedredd mathemategol ar gyfer y cwricwlwm newydd. Y 5 ydy dealltwriaeth cysyniadol, cyfathrebu gyda symbolau, cymhwysedd strategol sy'n sôn am yr ystod o strategaethau sydd ei angen i ddatrys problemau estynedig, rhesymu rhesymegol a rhygodel. A maen nhw hefyd i cael ei defnyddio i lunio ddilliannau dysgu, a maen nhw'n rhedeg trwy'r holl yr hyn sy'n bwysig ac yn hanfodol ar gyfer cynnydd ar hyd y continwwm dysgu. Felly mae cysylltiadau yn hanfodol yn y maes dysgu a phrofiad yma. Os byswn ni'n ystyried y cysyniad o gyllidebau, fel enghraifft, mi fydde dysgwyr angen dealltwriaeth rhyfeddol o gyfrifo, arian, degolion, fformulau, gyfrifo elw a cholled, cynrychioli gwariant yn graffigol, efallai, ac yn y blaen. Felly mae'r addysgu'n hanfodol. Mae'n holl bwysig bod dysgwyr yn gwneud cysylltiadau rhwng gwahanol ffurfiau o gysyniadau mathemategol. Er enghraifft, canrannau, ffacsiynau, degolion a cymerebau. Mae'r addysgu ar gyfer dealltwriaeth yn wahanol i ddilliau sy'n dibynnu ar ddwy'n i gof. Mae'n gallu bod yn fwy o sialens yn y tymor byr, ond yn holl bwysig i sicrhau bod disgyblion yn hyderus gyda cysyniadau mathemategol yn y tymor hir.